Драма театр артистлары ең һыҙғанып бер юлы 6 постановка өҫтөндә эшләй. Артисттар ролдәрен үҙләштерһә, костюмдар тегеү, декорация әҙерләүҙә алғы планда тора. Февраль айында тамашасылар хөкөмөнә 2 премьера сығалыу күҙаллана. Флорид Бүләковтың трагикомедияһын сәхнәгә Башҡортостандың халыҡ артисы Азат Нәҙерғолов әҙерләй. Балалар өсөн иһә «Ал сәскә» спектакле ҡуйыласаҡ. Бының өсөн Магнитогорск ҡалаһынан махсус рәүештә ҡуйыусы режиссер Владимир Полторак саҡырылған. Шул ваҡытта беҙҙең театр тик тормай, замандар ауыр булһа ла спектакль театрыбыҙ беҙҙең гастролдарға йыйына. Ул да булһа хәҙерге ваҡытта 24 ғинуарҙан алып Учалы районына сығабыҙ. Учалы ҡалаһында 5 көн ҡуябыҙ спектакльдәребеҙҙе һәм районда тороп ҡалабыҙ шахтер спектакле менән. Унан тыш йыйынабыҙ март айында, февраль айында беҙҙең яңы премьералар үтәсәк һәм гастролдарға юлланабыҙ Өфө ҡалаһына. Ҙур гастролдарҙан ул Ханты-Мансийск автономия округка, Сургут ҡалаһына һәм яҡындағы ҡалаларға. Театрда шулай уҡ Берҙәм Рәсәй партияһының проекты буйынса яңы спектаклдәр сығарылсаҡ. Мәҙәниәт усағының музыкаль бүлегендә эш тә ҡайнай. Яңы аранжировкалар эшләнелә, постановкаларға тауыштар яҙҙыртыла. Сибай концерт театр берекмәһендә лә ҡыҙыу осоро. Сибай халыҡ бейеү ансамбле яңы программа әҙерләнә. Ҡасандыр репертуарҙа булған бейеүҙәрҙе тергеҙә. Әле күптән түгел генә Сибай концерт театр берекмәһенең бер төркөм артисттары яңы йыл байрамдарында халыҡ ял иткән ваҡытта Ғаяз Ғайытбаевтың «Йөрәк тулы йыр булғас» тигән концерты менән Баймаҡ, Ялайыр, Әбйәлил районы халҡын ҡыуандырып йөрөп килделәр. Хәҙер инде беҙ егәрлеләр, ябайҙар, шулай улар Сибайҙар тигән концерт программаһын әҙерләп ятабыҙ. Был концерт 26 ғинуар көнө Баймаҡ ҡалаһында буласаҡ. Һәм инде ғинуарҙың аҙағында Айгөл Әсәҙуллинаның «Айгөл иле» тигән сольный концерты Әбйәлил районы буйлап гастролға сығасаҡ. Күҙ уңында тотабыҙ инде февраль айында Сөмбөл Моратованың сольный концерты буласаҡ. Һәм шулай уҡ беҙ республиканың район үҙәктәре һәм ауылдары буйлап гастролдарға сығасаҡбыҙ. Берекмә йырсылары һәм инструменталь ансамбль составы яңы концерттарға һәм мюзиклдарға яуаплы ҡарай. Шәхси ижадта уларға ят түгел. Иради төркөмдөң төп маҡсаты теге тауыш менән йырлау һәм музыка ҡоралдарында уйнау. Солпан баллар театрында ла репетициялар бара. Кескәй тамашасыларға бында шулай уҡ бер юлы 2 спектакль әҙерләнә. Бүгенге көндә әле Туфан Миңнуриндың «Кәрлә мәктәпкә бара» тигән яңы әҫәрен эшләп ятабыҙ. Йыл буйына беҙҙең 3 спектакль ҡуйырға тейеш. Был әҫәрен сығарғандан һуң беҙҙең алда ҙур ғына эш Пушкиндың «Сказка Сары Султан» Сар Султан әкиәте тора. Унан һуң һәр ваҡыттағыса декабрь айында беҙ яңы йылға балаларға арнап яңы йыл машараларын ҡуябыҙ. Ана ошо 3 спектакль планда тора. Уларҙы үтәрбеҙ тейбеҙ. Шул уҡ ваҡытта Берҙәм Рәсәй программаһы буйынса беҙгә йылда аҡса бүленә торғайны. Әгәр ҙә быйыл да бүленһә, уның бүленгән аҡсаһына тағы ла беҙ ҙур ғына спектакль ҡуясаҡбыҙ. Шулай итеп, ҡалабыҙҙың мәҙәни усаҡтары яңы йылда ҡолалаштарҙы һәм ҡунаҡтарҙы яңы тамашасылар менән таң ҡалдырырға әҙерләнә. Уларға ижади үрҙәре эштәрендә уңыштар теләйбеҙ. Фәруәз Рафиҡова, Руслан Көмөшков, Любовь Карпова, яңылыҡтар.